Luzon, lima di Nabalugado, pakini inata manangkop nata orangnya di alat tasuk nami tangundang takas di damu kami nang Luzon haha dulimu lima kumparan kutador pasati kumparan ni sore nunggu palaunggang doa perburusan mengarsok kami suruh nami untuk semua di penang arunai mata untuk kamu anak karot sedilaut lo maka di dengan nasi karot kami hadu limuna turut berduka cita ala nung jumono dokuon lao pada ketuat mono hulu jumiang rakin siang di baik hidupna bunga di jalan dokuon pe pasu-pasui maranak berbugi bana gabi mana turut ketiga hidup parna anggo pasu-pasui bunga tatas di jalan ibadah di goluna kalau non silurun nami naik tuamu amang udah nami nang akal burunan asal biuli asal bisikop barita di dokuon ada orang di goluna adong di akan merdok semano molo marnida na urina sejul alai molo marnida na tua ku sepuluh napatan na disi dalam pada kejam tu anak tua muda akan turu asal muli berita di dokuo naik aku pacure tuliomu akan apurtona ke kotomo asal di bangsa kusirohamu di bangsa cara nyerohamu lau bamuda kasulah mula takke tekina mangibu Ima hinauli ni dokuon aira tidak pergi bungsi si budiak di mana di sudah deh bagak ngai ima dohon nak ada muda takas dohon nanya muda peo di bangsa roh patur itu yang dohon nak kaberemo asal lu buli barita dia buat makan tidak bagi parang yo kita kuku binanga julu raja nauna do juara dua jadi sarana silo paubi dia silo pagano untuk saya behami makluku kata dauli naksuli mahami napas satu muli jadi dia muna selalu nak paran ni opungon molo berkami do ikon ni sian umur ni na dua bah memang bodoh horon gabi akas las meroha alana nunga be ikon di datua tiki na umarumur di mana sia bulu sana tahu hatta na mangalia di hamuna saluruna ya kapos meroha asa totong atau dilihat tua di hamu dia kagabeo na pa kanamotan lasuang songone do dia kasangapon agia matong dilihat tua ni di hamuna laksongonilo di hamuna saluhuna dia ka nasasudon jalan hami madokon memang bunga belau besada ikon ni ina siap pengata jalan nunga moro be bilangan ni siapa parang nyokuta kata raja dua madokon tuamu asa gajang main tiang di rumah gajang main tiang di sopo nunga gajang umur raja dua gajang amma di amuna tiang umur batutu perajang nami bona sultan mangguhiguk muna di perkyo ni natana tawalong isodohani buru na pinaraja muna lumulma dius jamita mangaraja narisok kain marna tapak lao pasaton hatan nauli hatan naringgan di perkyo ni nata holong yon
Kapula Gajangge durung nami ala di lalaruhan nami dung mulai merujung inat tahun satu bagai saktikion ketong lo taripar hatani di bata sia sugi nama kaulong yamuna asang dia nyan ido nang duhonon nami tuamu hatani tuatan taripar tuamu cepang mei asai nagabi apulapun di bagai sarroa doktik tiramuna tamahita madok malati tamat kadibata molo pinauti do nak kening dijungulu ni nak tan tawlongon mat segudang do pasu-pasu na jinalona siana mat kadibata sok soni nang hamak pinuparna totong ma markanya kita tamat kadibata asal giat tok katiki neng rodi tabetuhat kamu si pasu-pasui tumaru jungulu nak tan tawlongon molo tumarong pinahurak sikop di lararohamuna pasu-pasu sinan kadibata asal dia dipasikop di budian ni nata olongon tuksoni bihata siap kain burna peneraja poras mamu perejon nami bona sutong poras magur peneraja butina Dulu tapasaha bata pandangan pasai ala asi olong nirohana di kita barbung saudara lau paporpat inata natal bolongyo dari mulo pinengkiut nakil kian hatariakan nama kata hatan bata semali muse nasi lemon hatan hatahon yakkan nama niroha di hamun terlalu siang ulat-ulat lungas sama si Maria mahamu yok hamun juga terhamuna dan apa-apa kan memulai kami kurang masih ternyata mahita kasang dia tunggu suruh hatta lau pakai nak karena kurang dengan bagaimana tema dia mulai dan nami tema jadi malah tema diamu itu baru jadi begitu sih lagi somma jalamu caparma
jodoh gokomuna ihami iloparni okuta na pinamulini okuta oku Markus na pinamulini okuta oku Yohanes Sakari na pinamulini okuta oku Julius na pinamulini oku Abel oku Thomas lunga di sokame raja namin na patuduhon bohi dohot lungun ni roha dohami imana masyala dung marujung ngolu inata natahaholong yon maupun namyon siap tong atong nasta dohot dohami tong borumuna marsak jalatun lumudo nang rohanami di sialat panarikon ni inata nasaur na tuaw dohot dihan mo kay nang suripeda ang diyak matong di jalo amat tanah magtuari batatangi ang dohot pangidan ni hami at kaburumuna inat opung namyon di jalo di batang gabi patohap di inganang na pinareden ni amat tanah magtuari di batang ima di harajaon ban wagijani jala asibatong rohani di batang dihamu hula-hula nami saluh mati narikonna apalagi hamu nasa bona hasuhuto pada umumna asang dia totong amat tanah tuari batamak tong di doa tungamuna mangarahu dihamu di doa sang holong dohot dame di nalau babok taton opung nami na saud mado Jalani raja nami raja istimewa tupe somonino ek pertungtong nami di son takas di kota hamu narura nator serebe moding dang nang mau untuk selengkap kami akar zaku bah masa jua mahida naung disomai suri akaro panyaran nami jadi sarang ini aku tuhamuna saluhuna raja ni hula-hulaku holan katanya Tuhan dan terbukaan ima udah nih raja Salomo di 24 ayat itu saya orang mau Allah banget persedia turim sendiri inna Tuhani kosrohanami sian pemurungmu marpangocan dia mahamu tutuhani ayasai ibana na patureo jadi sudah bernami di bunguan nasa rumah tua sekami ali-ali nakinga sunah hukwari ima ali-ali siyan opung nama dengon
langsung ini alih-alih siap anaknya langsung ini mah nangsa ni dua jadi ini sok kami di Bagasan naturut berduka cita rohani sudah dihami nakinya di perparan doa kali pengabahan di hamuna saluhutna dan takas doh moto hamil sok kami sendiri lunga dua salah roha lunga si kacangu di bana stop perparan jarmul halaman dok moro opungo sada ina na burju sada ina na gabi sada ina pangeroy di tengah-tengah di kedua nuruk kami nakingan dan apa siya sa kunok sa sitong galinanya siya halot sumok tengah alay sok lima ala di muda rigo sibuki ulo marsira di ba siya natuyo di ba tak tambahan sumar sakiba sudia kabuparan sinoro namin Tuhan muna sudi kedua kami satu Tuhan lima nagabi sitio mumuli pagkasama hamuna sian UPT dohot kantor dohot kepala sekolah di kecamatan Sipahodon barang musia itu Dharma wanita diksi musia itu ada kopi ada kopi kongres SD di Ganagaun diulala malu Pak UPT langsung maju siap SD di son hubungan namar habub di roha di hamu amanami dohot inanami dison rodo kami siat dongani amang situmeang so pahopuni inamang dimulu motingon dohot ale-ale beda buru tumeang nama dok atur berduka cita do keluarga di SD ka amang tumeang di parmoting di tahun saya dia di hamu akapino parang angka pangabahan do gajang umur lebih baca sian umur nina 22 tahun semua di piaro nanya maktumnya las marohamuna sai ubebi nama amu aketumnya ate inak parme kan semua di amu maktumnya sai pas mamu masih jual-jual mahamu jualan nyarion nang kamu kedaku sai pas mamu sejol makanan merbisu tiap kabede nami iksoni pinata siap kami boleh ison rodo kami sian Dharma wanita imadongan ni beda omak ni sekali katuduhon na dohot dohami turut berduka cita siala na ujumolo borhat na dua-dua na taha holongeon laho mata foto Tuhan na kami tutu siang UPT Kecamatan Sipahodon mulai siang staf pengawas dohot guru nama kahonongi hamu suang songoni dohot kepala sekolah suang songoni dohot di dongambuna nama kahonongi hamu siap dinas pendidikan jadi di harorona minu aing dison di mana masahaton dan dohot kami turut berduka cita atas meninggalnya ibu tercinta yang kita sayangi apalagi di hamuna lumobi mariho inang ibu tumiang nasa lilingon seholan inangon do di baiko alasan
jala tohodoi di haradiun di roham sautik obaku ibu las doroha di sini. Jadi dalingkan dahuli nabi naimui ibu pasti doi jalo om alai hamisian sebagai pimpinan tangan dia alasan mubi inangom alana huduk purohak ayah ope alasan ku sudah dulu huduk omakku ala tong ope omakku main menulu atau mulu 5 tahun alai saya rezeki di hamuna keluarga umur ninangon sampai 91 tahun sangat luar biasa. Ajaran betul dulu benoang 91 tahun umur ni sada na tua-tua atau dilas di rohamuna dina paburhaton na tua-tua na tahulongil sanggiyok matutu hata pasu-pasu na pinasahat ni dongam muna aka hula-hula muna suang-suang hami siat dongam muna bacakum bebere doktor di muna disahapun me itu hamuna sayang giok matutu dijulun na tua-tua natapa julun dibudi hamu sayang giok matu julun ni arion dapot tamu dauli dapot tamu aka pasu-pasu. bagus baturi rupi syarat yang hamil yang saya lalai berkata dia mau berita rap dapat tanuli dia mulai yang bawa riba dan sudah peparan di Tulangon suatu hamil yang ada di mulai seperti koan dan ada di mulai secadaran syarat atau hamil yang berkata dulu dua mula ima di suatu hamil dapat tuduhon kalau meneroha dan sarang merohata di sebelah pari di perjual di Tulangon dan takas tu dari kami kuasa tikun jelas doroha sarang doroha muda dan macam itu ada di perjual di Tulangon dan dia bantuan dengan roh untuk menghiup mak songon dua di Tulangon di habur peperangan seduna di mobil di dua di umur dohot yang kapak itu paron dan hamuna mai songon perjual di Tulangon pakat tidak dengan roh.
siang hagabi prisi ma akal panghidu perhaladu do puanina ima disiala persoon ina purunaan bisong molo siya profesal meni di do sikap ni pitu bulu tau do rizal main lu bisian ini pasu man ima takas di jalo dapur nami orang lima nato rasulullah pasu siap di batang olah maru maru bulu siap bulu saya datang
pasu-pasu na balga takas di jalo na burman mo. Ilok na dua-dua ia mati gajah meninggal hong gading, moding na dua-dua niyan meninggal hong gawar. Tinggal ni na burman mo niyan gawar na muli dia muna sudah pinok parna. Asa sisa datahi, sisa udut tamu di dia ni na burman mo. Dia muna pupari na burman iso dak kolak kamu na merabu miroha. Alay do ko ha mi miroha. Alani tude batama pasat kamu tude akka holso miroha munai. Asa di bata muna pamalupun na pasahatun akka pasupasu di hamuna di dia ni na burman mo. Nagulong napasahat ketun naduhok ke kami nagulong niyan ako sa kapagsulat ito kung ni pupunta belum dijomay mo lewat sa niya nagpapabasa-basa do jadi nagulungan ako kapabasa-basa. Bu, coba dua nih baru dohot tahokku sebagai dohotku gimana bahwa narok Tuhan tutu namar turut untuk cita di barmoni ini nak tulang amion bola di berak itu tu umur ni nak tulang ni bawon namar umur nak tulang on siapun saya datang bunga merning amar nono nonota hamalade itu apa jadi tanggo aranggo song harani itu dua nih nama tok dua hal parira bila yang disebut bodi dua dua bulu pengen koros niwa tanggo lumum roha boro bodi tok tangan bersong sebagai guru bah anggi maku jono narion jela tua parira ibu tarabulo rohata asara masuk lupa sama orang-orangku asal aku nonton main nanti beli-beli di negara aja sasat mata aku nalumun timu marah akan aja maju tuh di betul ni do pungon rono kami sempat pungon bahwa na do kami seluruh na buruna na ginagawa muna na
ihamu hula-hula nami anggur nami hari gurumuna tutu hatai mata dua seluhuna na songkok si tauron di bagas Dalam bukan dalam soal nak kebotokku, kurang diberikan semangat kami tak boleh kasih diri. Kalau orang diton, juga mata deh. Sudah. Ada orang pribadi, juga mata orang deh. Kemudian apa? Jadi kalau keluarin kesempatan itu, kami hari ini soal betul ni kita. Orang pribadi macam guru hakuni. Jika tadi kabuan, hanya sekolah hanya mulai sekolah ada 50-an. Jadi kalau Tuhan ini kena punya hari dibaca dulu. Dulu Tuhan dia. Kurang siapa sih yang ini? Sama sebentar tu. Ayo berdua dua. Perhom, yang perhom dua. Mari paninggal bondi lagi nama Tuhan. Nah, fokus kamu, bona hasudon. Bah sedikit waktu dame kita nasolku. Bah mungkin masih lonokku. Mau lah. Sian atas nama pemerintah setempat atau PKK Patunuhun naturut berduka cita siala nomor sada bilangan penduduk siat mata alai konido ikomoru akan tuoi lau mano petuhanna asa doh di mana diinganan no penerene gian mato ditanyang nami pasti doh na tuoi jala di pudian di na tuoi saya meninggal pun sangat meninggal pun pasu-pasu mah di amusan ku nabona sudah terlumobi tu peparan ni nagogo. Pasatan mampu malakang. Wala desde la hora de ahora a lo dinámico. A la tonami matutupa John de Ula. Dihita protokol. A la Ula para Rosari. Mantuur Raja de Ulurata. Raja ini betul.